Lo tamai ua whaawhetai, ua sililo alo whamai, ua whaiaia o mata mawhai, ta whaamanu waine, ua whaawhetai ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, e ola ia o e whaavavau, ta whaamanu ai nei. Se whina ngalo e au ai, ua whaia ia o mata mawhai, ele oa uana o oe, ta whaamanu ai nei, e ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, e ola ia u e whaavavau, ta whaamanu ai nei. Le nei ta le to e whewhe ai, aina walo whaia te oe, mavala au e lo uta mai, ta whaamanu ai nei, nei ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, e ola ia u e whaavavau, ta whaamanu ai nei, e ua whaawhetai, ua whaamanu, ua whai mauso Yesu, e ola ia u e whaavavau, ta whaamanu ai nei. La e oi la vi inga, la e oi le vi inga whaapaleina oi le vi inga. Iova le atua o Abrahamo, le atua o Isaako, le atua o Iakopo. Aleluia, aleluia, wa tala mai le langi le mamalu o lau fio falia i le neitae au le mana o ngā luenga o lava au. Vi ia le tamale alo ma le anganga pa ia o lou vi inga e tete mua i satani mana au. Suafa o Yesu Keriso le ali i male faola o lo mato manu malo. Vi ia le tamau le whavavau. Le atua o ena e whaia le foafoanga o le langi ma le lalo langi ma mea uma o iai. Toa to tuli vai uma ma tauta ue lau whaiva lau pa ia ma lau ma malu sili ese. Tatau ia te oele vi inga. E tatau ia te oele vi inga. Tu mawatu ia te oele vi inga nei o le whaavavau lava. Whaaftai le nei tae au mata ngofie whaapopo ia solo o mata wola. Whaaftai le malosi malau whaamalo longa. Whaaftai e whaafawina mea uma. Mato maua fo ili wawa iato ili tae au fo. Hallelujah. Sai mai soifua mo mato wola o mato tatitia i o mato moenga tama. Ia mato saungi whaalongolongo whaasoa i lau upo le sulu i o mato waia o le malama i o mato wala. Hallelujah, mato walau teu i o mato loto ne i o mato wangasala i ate oe.
I mātou o le whanau wai vai. Ai mātou te wala au, ai mātou o tangata ngasala e te whātua tua. E ala ia Iesu Keriso. Hallelujah, mama ngalo ai lele ia I mātou tangata whale to. Lona toto pai. Tasi mai e le leitai au, whamanuia o penga te whailangi le anga I mai alo wainga. Whamanuia, hallelujah, ia lātou talo talonga. Hallelujah, mo lātou loto tu ina mai, fo ile vi inga ona o Yesu. Amene, mene. Ia whatalo whātou usio tatou wainga, whatalo whofalo whātou fo I mo onga litai au. Ile whanau o le whatua tua o whai o na tātou I ele nei tai au, talofa Claudine tangi lima. Mi ia le li whamanuia tele le atua I le ainga. Whaftai whaita talo, whaftai fo I whai o lenga. Hallelujah. Just pa ia te talo le tasi mo le tasi. Madatua outou le te talo, li ia le li. Ia I le atua lona vi inga fo ia vai ate ia le whamanuma le whade tanga o tātou loto o ia o le atua manu malo o ia o le atua sili ese wana whaia mea sili mo I tātou manu ia le tau I Samonei manu ia Samonei le alofa ma le anga le lei o le atua o fua ia o la outou te talo fua ia o la tātou te talo ia I le anga le lei lungo le atua tātou o ia su whainga tā la fo isto fa fon fo pe sila aya me tupu Samoa me umaro stafala langi ona hallelujah o le tau fai o le te apolo yala ese le peti le file mu aya o yo va saloma o le file mu o lo tu mau fa manu yanga le tu e lunga o lana whanau I lato umo e fato tua I le atua na ia vatu I le manuia ma le manuia ta ula ato o whanau o le atua o atali I maafine o le atua, whamai tu sia roma I taita ina I lantou I le anganga pai. I ia leli. Ia whamanu le sua whalo tātou topa au o I le langi. Whatala whatu le aingo tanu wasa family I le nei tai au. I le anga lei o le atua. I o tātou pe au le moli nei tai au. Ia mai le marekom ta upe tolu. Hallelujah. I ia leli. Ua uma fo I ono til tua pe nā so I fuanga uma fo inti tilo I mabenga ma ofo I me ufai e Yesu. Ia le fo wata umufai e fi nau atu ia Yesu I se mea e le tala whenga. I se mea e le mauti noa e le tangata. Hallelujah. Ia ona fi nau I le mabea ma awala e whahalu I se tala se ma se tala whea vea. Sori kunga tato wofo le tangata tato wa ai atu wa. Whaamanuia te lele atua I a te ia. Ia na pile tātou wa ai maua lalo. Whapena al tilo le tangata le au wharsai o ma le au tusio. Mai tuspa ia wato wa umaneina talanoi e suri sa pati. O fetala ia to foi o ia whai unga lava na ta upe lua whapea o ia fetala ia to foi a te ilato wa whaia sa pati mo tangata. Au wale whaia le tangata mo le sa pati. Le nei o le atali o le tangata o le ali I lea o le sapati. A whai wata ui Yesu o le ali o le sapati. You are the son. Hallelujah. And daughter of God. Hallelujah. O oe o le pule le sapati. Ata o te pule uma le sapati. Eisia leo whai mai. E leo le sapati mo tangata. E leo tangata mo le sapati. A le sapati mo tangata. Ni ia leli. Le utua o mai Yesu tu e whalau tele Yesu le anga I mai maona so le anga tasi nei vaenga I fi nau e tele le whianga inga tuai e le ngata fo I lea o le au iutaia ia le utua mwha Yesu ia whae loa ma ia vatu ia te ila tau leo winga moni o le sapatu ua toe ulu atu ia Isu ngako sa ia I fo I msa po mo toru fo I mua ua toe ulu atu fo o ia I le sunako sa ia I fo I tangata ua ngaselo na lima ona lato lama le ia te ia pena te whaamaloro ina o ia I le sapati. Ina ia lato mōli ai o ia. Esi mea na ia Yesu e le whaiwhaana nā ase mea. Meiko alati ia ta alofa lava. Ta alofa whaftai le anei mai. Ele whaia whaalilo Yesu se mea. Upuna Yesu na whaia ina ua lato wiket se mane. A wato lato wakwe
e ave e whaanga pe la ko ke pu e inga Yesu a. Yesu tatou ia ile malu sa utau tala whaali alia ia te utou. Ele ila fila ukau kala ukele i alo. Sa utou tutu mai au tala no atu outou o whangua oki. E au lei mai ko kongu ia fafo au ko kongu makua eloa. Ni ia le utou. Ia lea. Whaari alia le tau whailo la wa mata na lia le melme o le tau la malama i le tusinga a Mareko. O to e urua to i ele su nako sa i fu i tangata wa ngase lona lima i o tangata mai. A o le aso le o sapati. O na la tau la malama le iati a pe na te wha malo loi o i ele sapati. Ina i la tau moria ai o ia. Nga lue nga i Yesu o mai me uma wha malo loi le tu ua poni sapati po le ai whaile nga lue nga alofa. Whaile nga lue nga o le alofa tu noa le nei o le atua mo e whaatino o le alofa tu noa. Whaatino le alofa. Hallelujah. Praise God. Ia. Ua whetala iatu ia i tangata ua ngaselona lima. Ina atula ia mai tonu. Ona feta mata ule la kula I mai le kanga se au makua kilo le au mea le lama a. Ia wa la tau te lo fa malo nga Yesu ele fa ana le savali ele fa ana le oso ele fa ana le tu lunga tangata siva. Aisea. Ole taime ole ola. Ele o se taime o se oti. Ole taime o to e fa fo I mai lo na ola. Sai le oti. Sai ma itinga, sa lilo fia I te moni. Ai a lewa, tuli I fafo mo ufasa o loto ino, la me fa ele tangata sa o loto. Siva ma pese ile ali ima ori o le atua e toa tasi o fa ia me. Ona fetala ia tu le o ia I ate ila tau. Pesa ea le anga le leile sa pati, po o le anga le anga. O le faola po le fasioti, a ua la tau whaalolongo. Whaalongo I kangaka leo mai lama Yesu. Leo whaalongo I le upo Yesu. Leo tala no atua. Saule ta malo I tonu o le onga tonu. Sau kong. Whasanga lo Yesu. Le me wafo ilo le leia le awali. Ia la tau toninga. Ilo le leia le au so. Ia le awali. Ia le au farsaio. Ma le au tusi upu. Io aku malako konginga. Ile mawhaya sa wali fuapses. Ia le o atu ai fatulo I liu lo Yesu fa si la fia Yesu o la to mana tuna tunga si la fia Yesu me uma dato te mafo foi me le anga me le tanga o le anga tapua I le atua tapua I le anga ma le fa maun si la Yesu yo la to loto oka o fe kawa I fa le fe kai fa atu Yesu ia to ofisiliatu o fel me sili il sapati o le fasioki po le fao po le fasioti o le sapati e fasioti ai pe fao haleluya e anga le ai pe anga le anga o le ilo na le falo longo o le ilo stani e na le falo longo o le ala to me le fa il sapati na le fasioti al me le fai na su e vi inga na su ele lei o ia sisi solo ia te la tau ma le toa sa ina ua ti ngalo no fina ngalo a wa ulona loto wa o lato loto wa maa ona fetala ia tu leo o ia ile tangata ina falo alo ia lo lima ona falo alo ile ia ona to ile leia ile o lona lima ua pei o le tasi ona ole I fafo ole au frasaio wa tau pule loa ila tau male au heritiano ia te ia ina ia la tau fasioti ia te ia whalongo le mele ufa le sau markanka I kongo le farsa e tauna o mai to tonu ma le fe au le atua ma le anganga pa ia o le atua ma wha manu yanga le atua o lo walu le farsa o lo walu te sa ili manuia a o la unga le whaifi au ia ta unga tu fai au e fa longo ile upu ma me uma la manuia oi fai au ki ko mo ki poki como ki poki ki afa fa ki ia le
o sa ili ngā manuia pe a tātou o ile whalesa. Ile os whaalia lingo ni tātou te unga po ni whaalia lingo os tātou poto po os tātou lopo ni whaalia lingo lau tā vale po whaalia lingo ni au mea fōu. O le tātou sa ili ngā manuia mai le atua e te alu ma le vi inga e abe ile atua. O le mea tō atu ilo loto pau ale o le mea mana o ile atua i ate o le mea atu ilo loto. Hallelujah. Na alo le abe ile atua te vi ile atua mpese malo umauti no abe ile atua le vi inga tātou uma. Tātou pese wholunita ea o whafo ile atua le vi inga ua o ia e la e le vi inga. Ia ana saulu le atua mo se upu tātou whaso ai pe o lunita ea o a watu le whiau. Ile o se poto po se whiau na vai e fiu. O le whiau le e tauno no mai le nganga pa ia mwha ilo atu i ate o vi ia leli. Whitai, so leo mai whafo whikai su el me whasio ke Yesu. Hallelujah. Wa manu ia le tangata wa olo le tangata wa ki ua le mai. Wa whasa o loto le tangata i su wafa o Yesu ke riso. Ile mana tele mai le atua so le. Ai o mai le lalo langi e saule kingo kau fai fasioki. Kau fai ngā kau pule leanga. Hape na leo langa le tino. Tau pule ale tino i me leanga i oe leanga ia. To tele tangata whapena. E to tonu o lotu. E vai se tō whinga o tu atu i ate oe. Sa e mai ai wa wakunga ai. Sa api o tangata wha mai ai wa tu wha ola oe wa mai ake. Oe ko whinga so le vai le kakau. Kakala le makua i mupia. Kakala le makua leanga le whai kengi o le. O le pausa sae o ako i ngā mea kau ki o wha. Ala o tō whi mai e le whai whiau. Mo hita tangata. Kele me whapena i tono e kālesia. Ia ele. Ale mana o aia whasi o tili tangata i maa whauwhaunga mamanatu. O le poto o male i loa. Hallelujah. Nei tōpe ngalwe ngana whaiwhiau ia whaila o tō whil whaiwhiau i loa o malteimi. Loa whaiwhiau o le tangata i taunu whaunga ina. Bea fo ilo na tofi mona e na te mata ua atili ai ile atua. Ale ufa malolo lima ngase ili sika malo ngase rikingo malima. Ai kuku ilunga o ifa fole fei kai. A waile isi si o lato e fai sengalo e whapea. Pele fai ai sapati e so stai mea feloto i Yesu e wha malolo. E malolo. Ale ufa wala malama pe fai se wha malolo. Ngar sapati o le ola pole oti. Sapato le anga po le lei. Hallelujah. Alo ese mel sapati. Alo ese te oti ai. Ia winga lo mafofo le anga mo mafofo ko kupu. Pa pe bele le kaule ai. E ai. Paulo malana tala inga tala i paulo le sapati. Hallelujah. O le aulua i aso le vai sapati o le aso sili le nka ua i le au. Ia le lile ui e le aso sao tato. Au Yesu ua mali watu ia maona so o i lata ane i le vai. Ua muli atu fo ia te ia le motu o tangata e tō tele. Makari le ia mai uta ia. Mai Yerusalema ato mai uta mai ia. Matalato i oritana, atoa ma ilato mai tu o turo masai tonu. E to tele lava o mai ia te ia. Ina ua lato whaalongo ia mea sana whaia. E whaalongo tangata i mea na whaia. Se mana i o le whaalongo a. Tala al fine whaena ua ai tala noi e su ma meu whaia su mai amu ia le manawa na e whana uai. Masusu na e susu ai. E whama Yesu, ai sili oe pe ai whaalongo mawhai. Sili lo whaalongo mawhai le whio ngā lea tu. O kore ko oke longa i kamaka. Le longo walu. Walu le longa se whaalongo i tangata. Hallelujah. Ua mulmuli atu fo ia te ia le moto tangata e tō tele mai Galileia.
ia lungu leo kanilei le Yesu o Yutaia ia lungu leo le tu ainga o Tavita o Yuta ma Yerusalema o le lau mua le o Yuta a toa ma Yuta maia ia o Yuta maia o le situ o le Yoritana ma talato o Yoritana a toa foi ma ilato mai turo ma saitonu o lunga ila talata anga ele sami mea titirane ile itu imatu haleluya o Israel haleluya ia le tu sifo ma tu sifo Israel la talata ile lunga sami o le sami me titirane no ia ka le mamao me o mai tangata fa manu ia o la toloto e pene sa au kuso talo farsua ia manu ia le nga email nei tae fa aftai talo ia le io manu ia lo to tangata aya ale le o tu fa fora forsa io mo le au fa fia ami o tonu o fetala ia tu foi o ia io no so ia fatali mai se va ala ititi ia te ia awa o le motu o tangata ina nei fetaomi mai ia te ila nei fetaomi mai ila to ia te ia yo fa ku Yesu longa au so ai akapenga yo le siku o se va ale fai mali atu ia Yesu ina ia wone ilo he tangata o le la alu Yesu bua tumu le tangata la to longi alanga mai ngoko le va mai o mai a tangata ilunga le va lo ngoko lo mo le va well organized, well prepared, well planned. Le leina fua len fatulanga len fa polo kala misebea. Tau no ule melele. Ai awol so na faia organized le plan le well organized, well prepared, well planned. Then we will be succeed. Fa mano wianga ana e mua mai me ta ole tapena le lei masau nia le lei. Hallelujah. E to tele nai ia fa malolo ina o lea ua fetaomi mai ia te ia e na maue maiti ngā e se tangata ele fia pa ia Yesu ma fia ia Yesu ma ori ia Yesu e whapena i tātou a whamalolo i Yesu lo wita whamalolo i se whamalolo leika o lo wita o lo mai a whamawalunga lo le loto whamangalo e te sau ia Yesu te mua uma i ngā whamalolonga. Once you come to Jesus, then you will be healed. Yo na whamalolo ai leo i tātou. E Yesu ia mea uma. Ia lea tua. Malolo le tino, malolo le mawhauwhau, malolo ma lea nganga. Ma iti ngā sāti ngā i tangata tele le itua i ngā ma. Le o mai ia Yesu. Praise God. Ina ia lātou papai ma ia te ia. Risu i mea leo le pai So lea tele a tangata leo ma ia pai ma ia Yesu. Ia ai leo pai le whaatua tua e lato ile mana a whaifu ia manolo. Ia manolo a ia ile mana e peo le whawhine le puna toto. O ai lea uaru atu ile mana. Tele a tangata spaka kai mi ka ua ia Yesu mpa ia Yesu apena tatou whalongolongo ile upo le atua ia ile mana. Receive the power. Maua le mana o le nganga pa ia tatou whalongo i whamunianga le nganga pa ia. Ina ia malo simmanu malo mea uma tatou si whai. Wa nganga le anga foi ua lātou i loa mai o ia o na whapa ulea o i lātou i ona luma. Ma lato ala langa o whapea mai o oe lava o le halo o le atua. A ua matua vavao atu o ia ia te ilato aua ne ilato whaalia o ia. Io nganga le anga ia ua anga i mai. Ele whapea ala oso se ala ngā se nganga le anga. O le whapea o oe lava o le halo o le atua. Tau mwhai mei whaele e brainwash le fe au le to no winga tau fai ina ia mi mita ai tangata pe oi fai fiau e ka fa pasta na ka kau fai pe ki ka o ko ele se mi ka o fo pasta alova so alova fiu io e ka fo nga pasta
mi mitai tangata a o ai al tangata wa o ina fo ile atu le vi inga yo ai o mai ya Yesu ia tu inga tala ile ai ma se tala fia falongo ia Yesu na fa Yesu au ko kau kala au ko kau kala inga mea tu tio fueta o tu au si nga mea fa pe nga fa longo lai au ko ki ka o ku elo manga o Yesu pe fa pe nge e Yesu mo ia malo bo ia go ia o ka o ko ka ko ne ele pe fa ilo ngo se pinko le mele Haleluya. Fingo le loku le fa pe inga ka o kala io mo ile loku ile o se ele se kala ingo se loku me ele fa pe nga kala ingo Yesu ta wale ingo Yesu me le leina fa Yesu e won ka o fo ele loku pa pe o ke loku ia fiu o ke loku io le ke kala ia le o ki pe ai alu ngamea ia le li e bo su tolu o mali watu a e o maliu a ia le maunga ona wala au atu le o ia ua ia fina ngalo ia ona la to o mai ai le ia te ia ona to fia le e ia o le to tinu nga fulu ma le to lua ina ia la to fatasi mai ia na awina atu fo ila to we tala ile tala lele ina ia tu ina atu fo ia te ia na ia tu ina atu fo ile pule ia te ilato lato te fa malolo ima tutuli te moni le lava la au so le lava la au tangata e fa penal bala wino i tato bala au tato Yesu we i to finga o tato loa so sto finga le tato fa tutuli te moni fa malolo mai vai le ia te tato le fa malolo o kala au le ia le ia tato le fa malolo e se la au le mal mata ngofi ia faftai Anthony manu ia fo ia le aso manga luenga matutu faiva hallelujah vi ia le ia le tu praise God le la to fil auso ia o le auso o la le la to ina tu le pule wai ele ngaka in kofi au ko ele pule a so stangata i tonu la fa inga ruenga le to tangata wai ai le pule you receive the power and the authority eu fatasi a me lu o le pule male mana le ngata ia te o le pule the authority and the power o le pule ia male mana no wingo le pule o le authority a le mana o le power no wingo so le wotu ina le pule lo wingo le authority le fai el nga wenga le wo fa pe mai ia fai ngo ia Simona Peteru ia Simona Jacopo se mai Ioane o Jacopo o ia fai ngo ia te ila o poneki o lona winga o tangata fai titili Hallelujah ia le upule le nganga o le wingo le tala le tangata faitili o la wari ia kaule maku mo se mea a o le wari ia pe lokoa pe ile o la nganga fa le mana o fia mata mua pe se mea mo America ma o la ko ma o se ptaio a ia pe e manga o se ptaio nga la ko wa ya ma pa pe la tangata faitili lokoa a le pe koko vai fa el fingo mea vai ti ve yo kamala o le fa ele kausua kamala fa prof ika a pe nga pe fe kai mo fie mai kaue me manga o fia fusu ka ngaka e ngo fa pe ko wala wa fa na wala se tayo le o to fia uma Hallelujah, ia sawai ia antele a Filippo Bartolomayo Matayo Matoma ma Jacopo le atali o Alfaio o Jacopo le tama Maria Alfaio lo wingo le fai ule o go ingo o Josefa Matatayo ia Masimona o le kanana o Yuta le sekara o le na falataina yes o ia o atu ila to ile fale ona to e poto mai lea o le motu o tangata wale mafai ai ila to ona ai hallelujah ia
wale mafainga faisi kausaminga Yesu lopeta pele masina talofa lo wale tausami Yesu malo la wale tatalo ia malo fo I sa il nei po ia leli watu ila to le fale ona toi poto mai ile ole moto tangata wale mafai ai ila to ona ai o falo ngoilo na ia le wale ai ola kai mi uma tumu ainga e ia Yesu o falo ngoilo na ainga ona lato watu wa ile pu e ia te ia awana lato fa peane o valea o ia falo ngoile le vai o le ainga falo ngoile vai o le ainga haleluya apena fo istangata o fia tele tangata e tala ile li ia e pe hita ile ainga o kama la po fa le kongulo ngoma fo fa le ai o vale ia Yesu le ia lo vale ia Yesu langa o le poto na ile tu o tangata e vale ia Yesu o le poto le na ile lo langi nei tanga le vale ile langi o le poto na ile lo langi haleluya e tau e mu tangata ia te oilo walu ia Yesu a fa manu yanga na le mena ilo poko kele ia leli ia whaalongo leu whamaile ainga o whaalongo ailo na ainga ona lātou o atu ai lea e pu e ia te ia a wana lātou whapeane ua valea o ia halonga le mea lena teimi na ula ile awali au so Iosefa ia Iosefa o sa kam fai miki e winga lātou tala e winga le o lātou tala na whaiwhai a lātou tala na iwa na lātou fasi tau whaiwhasi oti o se whatongi ila lo le lua o le winga le na lātou tau whaiwhasi oti o lea o le lako mga kua valea Iosefa alo a le valea le na lātou wa ele tangata e taita ina ele poto le atua anga o ai kupiko whai mako vana ele ali mai taimine I aia saua le atua I lona taimi mo atu langa I ile o langa o tangata au auna ile atua e va ai mawalalo I ele tangata a o sila fanga le atua e ati sila fanga le atua vi ia le ali ia praise God alo ole autusi upu e na oifo mai Jerusalem ua la whapeane I lātou o ia te ia pele se pulo o le ali io fo io te moni e tuli e ia o te moni e lea ia ua tala no atu ia Yesu ina utau tau mai ia pele se pulo mai o ia pele se pulo le maka io te moni o tangata vai male haleluya e whaamaloloi le mana o le atua e whaamaloloi le mana e kaukara se ke mungi le mana o le atua ai whaamalolo ona la I le te moni ia mana ia ona taimi e vai la vale au so e se aile ia ise nganga pa ia fato awina mai le nganga pa ia na walu Yesu I le langi o tātou lo tangata whaamanuia ai wani o tātou whaiwhai upu mo tātou whaiwhai tala I le whaamalolonga le atua pēa e wa ia e matau ma ia e whapea ni ia vi le atua praise God ono mai ai leo na uso malona tina watutu I fafo ma whea watu ia te ia ma mala watu ia te ia haleluya ua nofo vanga mangai ia te ia le motu o tangata o lātou whaiane fo ia te whauta o loutina mo uso o I fafo e sa ili ia te oe ia le uwhai atu Yesu o le vaenga le ta ua I pele se pura e tātou tele io o I o le tala no uwha malama atu e Yesu a whai o pele se pura o te tuli ai te mon o le e ku e whapena le malo satani fe vai a a ole malo le atua e mautu le a fai wautu fai mai o te tulia te moni
ilingo pele sepulu no pele sepulu. O ila tulia ia to fa na utemoni. Fa malolo ele fa malolo e sakangima. Ngarsa u sakang ye ku ke ile manganga leang. Al suafa o Yesu ole pule male mana mai suafa o Yesu Keriso. Mai suafa o le atua. O te fai ai mea uma o na o sau e fai le fe au. O le ngalu e ngale atua vi ia leli. Ele le atua. Praise God. Sen mana i le malama lama mora tatou i loa le lei o mea on tatou ai masisila ye. Praise God. Ia lela o mai o mai uso. On tina ia lela o fatu Yesu se vala o fa mai pe. On tale atu le o ye ia te ila to fa pe atu o ai lo tina. O ai fo yo uso. Ona sila solo ai le o ia no fo vanga manga ia te ia o fa pe atu fa au te lo tina. Mo uso. Wa o le faia le fina ngalo le atua o lo uso lea mo utua fa fine ila to. Mo utina. Ele se uso Yesu ele son tina. Na o tangata o ila to uma o e faia le fina ngalo le atua. Those are Jesus' mother. Ia le atua. Ele le. Ele o tatou whaalonga le upo le atua. Ele isi tua fine, ele isi uso, ele isi tina aya. Ai so se tasi e participate. Fia whaalongo e fia whaasoa. Hallelujah, na te molia le tala le lei. Hallelujah. Moli maule le leo Yesu tamati na uso mtua whawhine. Ni ia le lia le le atua ia te o le neita e au whamanuia atu le atua ila na upu le neita e au. Te alu e malo fia ele isi tangata whapitoa i lunga o le atua. Na o le whaia le fina ngalo le atua. A mother, a brothers and daughters, and sisters. Ia whamanuia le lia te o le tua fine, o le uso Yesu, o i tātou. O le tama, o le tina o Yesu tu ia tama la tu ele kaukala si tama la o le tama. Hallelujah, o le atua vi ia le li. Ia le atua le vi inga ia le atua le whamanu o tātou loto. Vi ia Yesu ile nei tai au. Tama whaftai lau upu anga le leilo a inga i lunga upenga ta whailangi. Hallelujah. Le fe awalau tala le whalau tele le anganga pa ia o no Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.